Tapi kenyataan sekarang ni, begitu ta'aruf, untuk mencapai ke khitbah itu, sanjo, jalan ke mall, itu haram. Jadi kita sedang yuk, karakternya begini, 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 begini. Kita ketemu, begitu ketemu, kita ngomong, "Aku galak dengan kau. Oke, kalau kita nikah begini, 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 begini." Ya sudah. Bila perlu dicatat. Dibikin perjanjian. Selama mampu segala macam, ya jalani. Sebelum nikah, kita tidak katik yang tahu sifat asli. Setelah nikah, baru ketahuan. Terima. Betino ni kalu lagi belum jadi, rajin bukan main. Datang nyiapkan teh susu, kopi susunya. Oh. Lah jadi untang babi. Lanang, man lagi belum jadi, weh. Datang sebelum maghrib. "Anu, Dek, ado Pak Wodo dak?" Kita sholat dulu. Jadi nyai melok, eh? Lah jadi. Lah jadi, lah kawin, nyai jadi imam. Oke, ngomong pulo kelakar dengan yai, dengan nyai tu, sehinggonyo terpesona nian. Masya Allah, yai. Bisa bahasa Arab dikit, ya. Allah, Allah. Baik, baik. Aku syukurlah, yai, budak pemuda-pemuda di sini, alhamdulillah. Sejak majlis. Di sini, yai, sholat Jumatnyo hari apo? Sholat Jumat hari Jumat. Sampai Sabtu. Oke, oke, jauh. Hah? Kalau belum jadi, bangkrut. Pakai sepatu Nike, sepatu, wes. Sehinggonyo pakai. Nah, jadi kalu kamu yang bujang-bujang, sederhana, ya sudah, tunjuk ke yang mana lah. Jangan berlebay-lebay, ya. Makan cak datang. Makan apa, naan? Sehinggonyo makan pempek sikok tu nak tujuh kali ni. Dah jadi beli pempek, katik awak mertua. Kau jatah mertua, tumpes. Tinggal cuko lai. Keburi apa tu tak? Ya, kenapa? Laju ke nyoba aja. Oh, malah numpang. Aslinya tu, jadi anak aku kan kamu tu jangan merekayasa. Yang mana ngaku sudah. Allah.